Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс, уӕ уе хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Бӕрӕг ӕмгъуыдмӕ ӕфсӕддон службӕйы чи уыдзӕн, уыдон Украинӕйы сӕрмагонд операцийы нӕ архайдзысты. Уый тыххӕй дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг. Ӕфсадмӕ сидыны фарстатӕм йӕ хъус дары республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Афтӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы зындзинад кӕм уыдысты, уыцы зындзинадӕй гыццыл дарддӕр фӕуой, зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны барадхъахъхъӕнджыты органты истори хуыздӕр базонын. Донбассы сывӕллӕтты суазӕг кодтой мидхъуыддӕгты министрады историйы музейы. Экскурси чи расидт, уый базыдта. Республикӕйы экономикӕйӕн пайда хъуыддаг. Фыстӕ дарыны куыст Цӕгат Ирыстоны парахат кӕны. Къабазы райрӕзты хатдзӕгты тыххӕй нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзтыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды Мӕскуыйы, амыдта Уӕрӕсейы президенты ххуысгӕнӕг Максим Орешкин. Архайдта дзы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бӕрнон кусджытӕ дзырдтой, Владимир Путины хӕслӕвӕрдтӕ республикӕйы куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, регионы разамонӕгимӕ президент фембӕлд фарон августы. Беслӕны аст объекты арӕзтадмӕ рацарӕзтӕн 2000 дыккӕгӕм, 2000 ӕртыккӕгӕм азты рахай кӕндзысты 3 миллиардмӕ 600 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн ноджы дыууын объекты. Сты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, культурӕ, цӕрӕнуӕтты коммуналон бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕимӕ баст. Туристон-рекреацион комплекс Мамысоны райхалинаг фарстатӕм хъӕуы хицӕн фӕкаст. Йӕ бацӕуӕн фӕндӕгты арӕзтадӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рауӕлдай кӕндзысты куыд федералон бюджетӕй, афтӕ хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй дӕр. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссарын хъӕуы пульмонологон центры арӕзтадӕн дӕр Фиагдоны. Бӕрӕг ӕмгъуыдмӕ ӕфсӕддон службӕйы чи уыдзӕн, уыдон Украинӕйы сӕрмагонд операцийы нӕ архайдзысты. Уый тыххӕй сӕрмагонд ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег. Фембӕлды архайдтой ӕфсадмӕ сидыны къамисы ӕмӕ муниципалон скондты ӕфсӕддон комиссариатты уӕнгтӕ, районы сӕргълӕуджытӕ, мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ дӕр. Томайты Ирбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй паддзахадон хӕстӕ ӕххӕст кӕнын у уӕлдай ахсджиаг. Ӕфсадмӕ сидын фарстатӕм йӕ хъус дары республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ӕмбырды ма ныхас цыд сидтонтӕн ӕмбӕлгӕ информаци рагагъоммӕ хъусын кӕныныл ӕмӕ медицинон ӕркасты фӕдыл. Уыимӕ ма фӕсивӕды патриотон хъомыладыл дӕр дзырдтой, цӕмӕй фӕсивӕд разӕнгард кӕной ӕфсады службӕ ацӕуынмӕ. Фембӕлды кӕрон ма фӕнысан кодтой ӕфсӕддон комиссариаты куысты хатдзӕгтӕ. Паддзахадон Думӕйы рахастой хъӕппӕрис, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн, стӕй фӕсивӕд ӕмӕ ӕндӕр социалон къордтӕй адӕмӕн куысты бынӕттӕ квотӕтӕм гӕсгӕ дӕттыны тыххӕй. Федералон хъӕппӕрисимӕ сразы сты Цӕгат Ирыстоны депутаттӕ дӕр. Организацитӕй 100 кусӕгӕй фылдӕр кӕм фыдӕбон кӕны, уыдонӕн квотӕ снысан кӕндзысты фыццӕгӕмӕй 5% онг. Нымад цӕудзӕн кусджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ. Рахӕцыдысты ма алфамбылайы ӕрдзхъахъхъӕнынады федералон закъонӕвӕрдмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фарстайы фарс дӕр. Ӕхсӕнадон инспектортӕн радтой административон барадхӕлдтыты гом ӕркӕстыты архайыны бар. Ныхас ӕрмӕстдӕр цӕуы, цы уголовон хъуыддӕгтӕн дзуапп дӕттынц, уыдоныл. Уымӕй уӕлдай ма закъонӕвӕрдмӕ гӕсгӕ домӕнтӕ снысан кӕндзысты цӕрджытӕй алфамбылай хъахъхъӕнынады инспектортӕй паддзахадон цӕстдарды органтимӕ ӕмархайд чи кӕндзӕн, уыдонӕн. 10 азы дӕргъы Мӕздӕджы уадзынц сӕрмагонд уӕлӕдарӕс. Хуыйынц ӕй нысангонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Ныридӕгӕн фабрикӕйы кусджытӕ Украинӕйы сӕрмагонд операцийы ӕфсӕддонтӕн цӕттӕ кӕнынц формӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Технологон бакуысты архайынц машинӕты хуызтӕ иууылдӕр, алы хуыйӕг дӕр сӕ зоны пайда кӕнын. Пандемийӕ кусджыты ӕрбангом кодта. Сӕ куыст зӕрдӕргъӕвдӕй ӕххӕст кодтой иу нысанимӕ – низы рӕстӕг хъӕугӕ ӕмӕ пайда уӕвын. Анжела Герасименко ацы куыстуаты фыдӕбон кӕны авд азы. Фидарӕй йӕ зоны, хъуымацуафӕн кондады алы кусӕг дӕр хъӕугӕ кӕй у. Я сижу на заклепочной машине, на прямострочной машине и на кнопочной машине. Если внимательно сесть, то сложного ничего нет. Оно как-то все идет само по себе, как по течению. Уӕлӕдарӕсы ногдзинӕдтимӕ ӕмдзу кӕнын у кондадӕн йӕ ахсджиаг хъуыддаг. Мӕздӕджы фабрикӕйы ӕрхъуыды кӕнынц ӕмӕ уадзынц сӕрмагонд нысаниуӕгимӕ уӕлӕдарӕс. Ӕфсӕддон формӕ хъуамӕ уа ӕнцондӕр, дзуапп дӕтта рӕстӕджы домӕнтӕн. Ууыл архайынц кусджытӕ, пайда кӕнынц нырыккон кусӕнгӕрзтӕй, цӕттӕ сты пайдагӕнджыты алы домӕн ӕххӕст кӕнынмӕ. Поступают, допустим, отзывы, мы их учитываем, мы несколько раз промеряем, возможно, даже в процессе производства что-то меняем. Это прежде всего комфорт. Вот наша специализация – это больше всего комфорт. Сӕрмагонд уӕлӕдарӕс хуыйын у куыстуаты сӕйраг фӕзылд. Ӕлхӕнӕг дӕр сын ис, уӕлдайдӕр фӕстаг рӕстӕг бацагурынц сӕ Украинӕйы сӕрмагонд операцийы цы ӕфсӕддонтӕ архайынц, уыдонӕн. Ӕрвылбон ахӕм уӕлӕдарӕс хуыйынц фӕндзай адӕймаджы, сӕ къухфӕллойӕ ахӕм дзаума цӕуы мингӕйттӕй. Ӕрвитынц сӕ ӕфсӕддонтӕн, ӕмӕ кӕд сӕ куысты къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц, уӕддӕр зӕрдӕ ӕвӕрынц, ацы куыст дарддӕр кӕй хӕццӕ кӕндзысты, уымӕй. Условия в мире и в стране. Нас это непосредственно коснулось, и мы сейчас как бы перестраиваемся, приспосабливаемся к новым ценам на сырье, на ткань, на фурнитуру. Это, конечно, не очень легко, но стараемся за счет своих резервов, за счет, так сказать, накопленного опыта, общаясь с поставщиками, как-то выходить из этой ситуации. Куыстуаты лыггӕнинаг фарстатӕ аиуварс кӕнын ӕнцон нӕ уыдзӕн, фӕлӕ фабрикӕйы разамынды уырны, сӕ размӕ ӕвӕрд нысантӕ кӕй баххӕст кӕндзысты, уый. Мӕздӕджы хуыйджыты кондад размӕ ракӕнынӕн сӕ бахъуыд 10 азы. Фидӕны фӕнд кӕнынц куыстуат рапарахат кӕнын, уый руаджы фӕзындзӕн ноджы фылдӕр куысты бынӕттӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд Уӕлахизы боны парады фыццаг репетици. Спутникы ӕфсӕддон хайы маршӕй ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ, Суворовы номыл училищейы ахуырдзаутӕ, ӕрсидтмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон службӕйы чи ис, уыдон ӕмӕ ӕфсады иннӕ хӕйтты службӕгӕнджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 600 адӕймаджы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ парады бацархайдзысты 1000 ӕфсӕддоны. Репетицитӕ цӕудзысты дарддӕр дӕр. Первоначально проводятся тренировки в составе гарнизона. Акцентирую внимание на то, чтобы все действия военнослужащих были отлаженные действия, ну, чтобы коробочки все проходили в одном ритме, не сбивая темпы шага, держали равнение. Ну, еще планируется 8 репетиций. Это в составе гарнизонных. Еще идут занятия индивидуально, каждый в своем подразделении. Вот. В дальнейшем будем привлекать еще подразделения, такие как учебные заведения, юнармию и училище военное. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты архитектурон арӕзтадӕн арӕзтадон факультетӕн ацы аз у юбилейон. Ӕххӕст ыл кӕны 60 азы. Уый фӕдыл ахуыргӕнӕндоны снысан кодтой алыхуызон мадзӕлттӕ. Институты наукон центры тымбыл стъолы фӕлгӕты ӕрдзырдтой арӕзтадон къабазы ӕрыгон специалистты ӕмгуыстадыл. Архайдтой дзы республикӕйы ӕххӕстгӕнӕг хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ арӕзтадон куыстуӕтты разамонджытӕ. Къабазы уавӕр ӕмӕ фидӕны гӕнӕнты тыххӕй радзырдта дзуапдӕттӕг министры хӕдивӕг Моргуаты Константин. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты архитектурон арӕзтадон факультеты декан Тускъаты Зӕлинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнынц материалон-техникон бындур фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, стӕй конструкторон бюро байгом кӕнын. Не создать конструкторское у нас бюро есть, конечно, для того, чтобы адаптировать наших студентов к более таким современным условиям производства, чтобы они входили в строительный комплекс более подготовленными. Вот такая задача у нас стоит, и мы будем пытаться ее решить. Ӕрыгон специалисттӕн фыццаг хатт расидтысты куысты бынӕттӕ армукъа дӕр. Наши студенты на сегодняшний день, в принципе, неплохо трудоустраиваются. К нам достаточно много обращений. Они участвовали в реализации очень достаточно знаковых объектов на территории республики. И, конечно же, это интересное, большое, хорошее движение студенческие отряды, когда ребята выезжают и в Норильск. Туджы ӕлхъывдад сбарын ӕмӕ дзы туаггуыры ӕмвӕзад раиртасын, стӕй ма ӕндӕр процедурӕтӕ скӕнын. Ахӕм фадат уыд Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕй иумӕ ӕрбацӕуджытӕн. Уым ацыд сӕрмагонд акци. Снысан ӕй кодтой ӕнӕниздзинады ӕппӕтдунеон бонмӕ. Бархионтӕ-медиктӕ цӕрджытӕн байуӕрстой информацион сыфтӕ ӕмӕ брошюрӕтӕ. Уым бӕстон фыст ӕрцыд, алыгъуызон низтимӕ рагагъоммӕ куыд раиртасӕн ис, уый тыххӕй. Ӕрвылазон акци аразджытӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Цель этой акции обратить внимание населения на свое здоровье, чтобы они знали факторы риска, какие бывают, что влияет на наше здоровье, чтобы они формировали здоровый образ жизни в своей жизни, чтобы они обследовались вовремя. Донбассы сывӕллӕтты суазӕг кодтой мидхъуыддӕгты министрады историйы музейы. Бацӕттӕ сын кодтой сӕрмагонд программӕ. Базонгӕ сӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны барадхъахъхъӕнджыты органты историимӕ суанг Аланты заманӕй райдайгӕйӕ. Фӕсивӕд аргъ скодтой рагон дзауматӕн. Уымӕй уӕлдай федтой историон документтӕ, къамтӕ, мыдадзын фигурӕтӕ, хӕцӕнгӕрзтӕ. Экскурси расидтысты парти Иугонд Уӕрӕсе Лагиры бынӕттон хайады. Мӕнӕ адӕймаг ирон стъолыл хъус куы бада, уӕд куы фӕкувӕм, уӕд афтӕ фӕкувӕм. Нӕ кӕстӕртӕ нӕ хивӕндзӕгӕ. Йӕ дон уыцы кӕстӕртӕ сты, кӕцытӕ сӕхи уавӕрӕй нӕ, фӕлӕ цард сӕ ратардта сӕ царды бынӕттӕй. Афтӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы зындзинад кӕм уыдысты, уыцы зындзинадӕй гыццыл дарддӕр фӕуой, зӕгъгӕ. С самого детства, с пятого класса хотел быть военным. Как раз я иду к этой цели, и в этом году я буду поступать в военную академию в России. Также мне очень нравится эта экскурсия. Я очень много чего узнал, того, чего не знал. Больше всего впечатлило аланские картины. Я такие никогда не видел. В нашем, нашем городе, конечно, есть военный музей, но прям настолько вряд ли. Но мне очень нравятся ваши картины. Они очень красивые. Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ уыимӕ нӕ бӕстӕйы цы бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны иудзинад. Ахӕм нысанимӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы ацыд сӕрмагонд концерт. Архайдтой дзы республикӕйы алы районтӕй скъоладзаутӕ, астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Сценӕйыл азӕлдысты патриотон зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ национ кӕфтытӕ. Мадзаларазӕг республикӕйы фӕсивӕдон комитет. Уӕрӕсейы цыдӕриддӕр адӕмыхаттӕй уыдоны иудзинады тыххӕй арӕзт уац фестиваль. Цытхӕй адӕм кӕрӕдзиимӕ тырной, кӕрӕдзимӕ ӕнувыд уой, куыд ӕфсымӕртау, ӕфсымӕры цӕстӕй кӕсой кӕрӕдзимӕ. Уымӕй уӕлдай ма уӕлдай кад кӕнӕм ацы фестивалы руаджы ӕфсӕддонтӕн специальная операци кӕцытӕ архайынц ныр. Йӕхӕдӕг фестиваль та конд у Донецкимӕ Луганскы область кӕй признать кодтой, кад сын кӕй скодтой сӕ сӕрибардзинадӕн, йой фӕдыл конд у ацы фестиваль. Цӕгат Ирыстоны дыккӕгӕмӕй дыууадӕсӕм апрелмӕ цӕуы космонавтикӕйы декадӕ. Баст у, 61 азы размӕ фыццаг адӕймаг космосмӕ кӕй атахт, уыцы цауимӕ. Декадӕйы архайынц республикӕйы ӕппӕт скъолаты ӕмӕ профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты ахуырдзаутӕ. Мадзалы фӕлгӕты арӕзт ӕрцӕудзӕн интеллектуалон хъазт, космоквиз, наукон лекцитӕ, квадрокоптертимӕ архайыны, стӕй гӕххӕттӕй ракетӕтӕ скӕныны дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, чемпионатмӕ физкультурон мадзал ӕмӕ стрит-арт кӕй хонынц, ахӕм нывкӕнынады мадзал. Ӕппӕт конкурстӕн дӕр хатдзӕгтӕ скӕндзысты космонавтикӕйы бон 12 апрелы. Космосмӕ фылдӕр уарзондзинад чи равдиса, уыдоны та схорзӕхджын кӕндзысты алыгъуызон хӕрзиуджытӕй. Космонавтикӕйы декадӕйы кӕронбӕттӕны та арӕзт ӕрцӕудзӕн ахуырадон хъазт 108 минут, зӕгъгӕ. У нас будут проходить экскурсии, которые будут вести наши ученики. С большим они рвением, с большим желанием изъявили желание каждый из них подготовить свою экскурсию. И обычно экскурсию проводят наши педагоги, а в День космонавтики экскурсию будут проводить наши ученики. Цӕгат Ирыстоны парахат кӕны фысвосдарынады куыст. Хъӕууон хӕдзарады министрад бакуыста сӕрмагонд программӕйы райрӕзтыл. Ныридӕгӕн ӕрцыдысты хорз хатдзӕгтӕм. Фысты нымӕц фылдӕр кӕны. Ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 5000 уӕрыкмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕрӕджы дӕр ма фыстӕ ӕмӕ сӕгъты нымӕц уыд бӕлвырд къаддӕр. Иннӕ фосӕй сӕ дарынц хицӕнӕй. Хӕстӕгдӕр мӕй сӕ арвитдзысты хӕххон сӕрвӕттӕм хизынмӕ. Ам та ис 1300 уӕрыччы. Бон сын дыууӕ хатты хӕрын кӕнынц. Цӕуы сыл ӕртӕ къуырийӕ дыууӕ мӕйы онг. Хъӕууонхӕдзарадон кооператив Заккайы лыстӕг фосы куыст кӕнынц фӕстаг фондз азы. Ӕнтысгӕ дӕр сын кӕны. Объемы наши где-то около 2000 голов в год мы реализуем населению. Бывает также в соседней республике, в Московскую область. Также часто по грантополучателям голов 300-400 в год мы грантополучателям продаем, тоже реализуем по республике. Хъӕууонхӕдзарадон кооператив Будённый-йы та фысты мыггаг парахат кӕнынц 20 азы дӕргъы. Ныридӕгӕн дзы ис 800 уӕрыччы бӕрц. В основном хозяйства все стараются держать вот эту тушинскую породу. В горных условиях она хорошо переносит климат, акклиматизируется в течение там двух-трех недель. И ягнята ближе к осени уже готовы к продаже, чем и пользуются руководители большинства хозяйств и продают их населению. То есть пока 1500 голов овцы, а скот идет вот сейчас у нас где-то 850 голов мы получили, до конца месяца еще получим еще. Да. Корма мы заготовили осенью, сено, солому заготовили, концентрат есть у нас. Привозим барду и кормим их. В хорошем состоянии находится сейчас овца и ягнята тоже в хорошем состоянии. Дыууӕ кооперативы дӕр ацы мӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фосы бафтыдмӕ. Сӕ куыст цӕуы ӕнӕкъуылымпытӕй. Хъӕугӕ ӕххуыс сын кӕны паддзахад дӕр. Зӕгъӕм, фысфосдарыны райрӕзты субсидитӕ сты пайда. Куыстуаты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй лыстӕг фосы нымӕц фылдӕр уаид, бӕстыхӕйттӕ хаццоны куы нӕ исиккой, уӕд. Ацы хъуыддаг сын къуылымпы кӕны сӕ фӕндтӕ. Наши планы от полугода к полугоду строятся. Если были бы свои земли, то мы бы могли в два раза бы увеличить поголовье и, естественно, рабочие места и налоги. Хъӕууон хӕдзарады министрады фысфосдарынады программӕйы райрӕзтыл бакуыстой цыппар азы размӕ. Хицауады уӕнгтӕ проекты фарс рахӕцыдысты. Уыцы рӕстӕг фысты ӕмӕ сӕгъты нымӕц республикӕйы уыд 13 000 ӕмӕ 500-мӕ ӕввахс. Абон та сӕ нымӕц у 133 000, уый ӕххуысы руаджы. Мы создали союз овцеводов республики. И с республиканского бюджета первый год помогли финансовыми средствами на погашение части затрат овцематок и ярок старше года. Это была небольшая сумма. В следующем году еще больше. И теперь мы уже по федеральной программе получаем достаточно хорошие суммы для того, чтобы предприятиям можно было погасить часть затрат на содержание. В 2017 году было предложено нашим предприятиям, это по горным территориям, пастбищам и так далее, это арендная плата 50%. Это тоже хорошая существенная помощь. Къабазы сӕйраг фарста фосӕн уӕтӕртӕ аразынӕн зӕххы хӕйттӕ фаг кӕй нӕй, уый. Дзуапдӕттӕг министры хӕдивӕг Рубайты Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фарста райхалӕн ис инвестицион проектты руаджы. Республикӕйы фысты нымӕцыл ӕфтдзӕн маймӕ, ӕмткӕй райсгӕйӕ 500 000, уый та у 80%. Дзӕзойты Фатимӕ, Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штов ТВ. Стаун зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.